Talango do, kaham ya, wngkhai talango. Borok. Nariyal dab rok, khung tisawi je kaha kaha rok mairung, tirpal kwtal kwtal talango. Bisi bwswk, bisi bwswk norok oro mwkhwtwng phalkha? Bisi bwswk, koi bosor jora tei? 15 bosor o, 15 bosor, 15 bosor o norokno mane omhai mane tin da puila. Tini puila, duibar wngkha. Abo hai khlai ya do. Age duibar age baisa khlai kha do, abo hai khlai ya. Tini le jotono chini manwi talang kaham kaham si. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Chwng Tiprasa hinwi khai. Ao, tini borokno khalai, khalai, khalai. Tribal, tribal ni bagwi si. Chini mwkhang bongno solya. Aboni jeng khaijana ble. Ang sakha do. Sir, abo hai ta khlai di do. Ang bo kisa kisa manwi bangmani bagwi. Kisa kisa danai malo. Abo hai ta khlai di. Rak khlai di sakha ang. Manwi ya. Ba chini tirpal kaham kaham te talang. Alu, kopi, jotono. Piyaj boto. Supported us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। तो ये नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ठीक है, हम लोग बाद में पूरा का पूरा जगह में देगा। आप यहाँ पर तो आपको मालूम है यहाँ पर क्या हुआ है? ये तो एएमसी का टास्क फोर्स आया था। एएमसी है, ठीक है। Please give me the video. Yes. ठीक है, एएमसी का आया, ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? आके धमका रहा है, किसी को बोल रहे हैं, "मारो, पकड़ो", ये कौन है भाई? ये कौन ये? अगर एएमसी है तो ऐसा कर सकता है? कोई नियम है? Borok borok bono sabo adhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo taga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok saka khwnani bisingni FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days. Not an hour. Within a couple of days, salni bisingo i borokno chwng arrest wngna nang nanai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng abono repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno, jephuru Tiprasa rok ottachar khaijak hwnkhe bwkha khulogwi bwskango himdi. Phaidi, kok sadi, kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi o, life o nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khainai o ma swrwngnai chwng. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi le ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Sujak kok, ang abono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Ke khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twng saphano kebo sotoni mani hai se. Abo muitu narwdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakuar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo belai no hambai, chini media songno, chini Robin, chini Komol, norok bahaino khwnamani Tiprasa thwi tongo, norok bo khaprum phai hai se ro. Norokno belai no paikhle hambai ma rwo. Norokno bo ang koinai, Tiprasa rok suk juk nang nang khe, norokni channel ni maidumi omono awareness rwdi hai se as much as possible. Bai khe chwng Tiprasa thansa tongnani nang suka, nang suka. And o jora laiya kho, laiya sani chwng omono chobwi narwk nangnai. Chobwi manya khe lai thangphuru chwng naharlai mwnwilai no ma tongnai hai se. Aboni bai ang koinani muchungo jani joto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno kha kwrak wngdi, kha kuar wngdi, choba khainai wngwi achaidi hai se. Hambai.